بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ezîz birawo, mewzû ma Îmam Huseyn ve şehîdanê Kerbela bî. Vernîya ni qesey ma vatmi ki merdumo Iraq, millet Iraq, yanî milletê şehrê Kufe, Îmam Huseyn ra dawet kerd bê Kufe. Îmam Huseyn hem sefîrê xo Muslim bin Aqil ra bê Kufe rusneno. Hezretî Huseyn Mekke de, çê Heq de, Kabe de, beynê orteyê rukn ve meqam di rekat namaz wend. Peydana va ki, ya Heq, ya Allah, to nu kar ra birayê ma xeyrli bikî. Ve Muslim bin Eqil ra veng da. Vezîyet ra, durum ra bê ê îzah kerd. Ve cewabê mektubaha bê o Muslim da va ve rusna bê milletê Kufe. Îmam mektubê xo de dawetê dîno ra qebul kerdbî, yanî va ki rind kerdê. Ve nîya niviştbî, yazmış kerdbî. Ez amacê, hedefê şima çik o, maqsadê şima çik o, no ra wazen ki bimusî. Yanî xeberdar bibirî. Ni sebeb ra lazê apê xo Muslim bin Aqil ra bê şima rusnen ki o bi mi xeber bidiro ki şima rast vanî yan jûr kenî, maqsadê şima çik o, hedefê şima çik o, mektub bê men yazmış kerdî, niviştî. Muslim mektubê Hezretî Huseyn ra guret ve şî şehrê Kufe, hereket kerd. Milletê Kufe, ez cewabê Hezretî Îmam Huseyn ve ameyanê Muslim zaf bîyî şad. Çê Muslim, çê Muxtar bin Ebî Ubeydey Saqafî ra seba meyman kerdenê Muslim hazir kerdê. Peydana şîyayanê Hezret Elî Îmam Huseyn amê ve bê Hezretî Muslim mulaqat kerdê. Milet amê, amê, guruh guruh amênî, cemat cemat amênî. Ve Muslim hem mektubê Hezret Huseyn ra wendinî. Ve înok ez şadî berbenî ve bîat kerdinî. 18 hezar pîya bê Hezretî Muslim, Îmam Huseyn beyat kerd, yanî xîlafatê dîno ra qebul kerd. Îbnî Zîyad hem valîyê Kufe beno. Abdullah bin Muslimî Bahalî, Îmaret bin Velîd ve Omer bin Saad bê Yezîd ju mektub rusnenî. Vanê ke Muslim amê Kufe ve valîyê Kufe hem Numan bin Beşîr ê ra ezl bike, ju pîyayî bîn bîyero îta. Ju pîyayî valî tezî bîya îta. Yezîd, valî Basra ki Ubeydullah bin Ziyad bî, bêdê mektub yazmış kerd, nivişt. Va ki, Basra ra vejî nika, valîyê Kufe bê. Tu ra valîyê Kufe tayin kerdanî. Ve vaqiyeyê Muslim ve Hazret Hüseyin ra hem mektubê xo de yazmış kerdi ve vatbi ki, Muslim ra pecrê ve ê ra bikişî, emrê min o. Îbnî Ziyad mektub ra wend ve peydana bi şiyenê Kufe hazir bî. Hüseyin, Hazreti Hüseyin aleyhisselam bi planê Basra mektub nivişt. Yezîd bin Mesud Nexşeyî ve Munzir bin Carud bin Abdî ve çend tepîyayê bîn Hazret Hüseyin mektub yazmış kerd, nivişt ve va ki, bê men yardim bikirî ve bê emrahayê men îtaat bikirî. Nu birayê şima lazim o. Ve nu mektub ra da bê koleyê xo Suleyman ve rusna bê dîno. Yezîd bin Mesud lazanê Temîm ra, lazanê Hanzele ra ve lazanê Sad ra, nu sê qebîle ra top kerd ve bê dîno va ki, ey lazanê Temîm, ez seba şima çitor anî? Maqam ve mevkî mi beynî ortayê şima de çiton o? Îno va ki, sond venmê bi Heq Teala, tu zaf rind a ve maqamê tu zaf girs o. Ebe to qabîleyê ma wes û war o ve îftîxarê pîl to ro mexsus o. Tu her kes ra pîl a ve girs a ve vernîya her kes tu esta. Yezîd bin Mesud qeseyê xo ra dewam kerd. Va ki, şima ra îta cem kerdene, top kerdanî. Amê lê jumîn şima. Ju sebebê xo esto. Wazen ki bê şima muşawere bikirî, îstîşare bikirî, aqil bizirî şima ra ve ez şima yardim teleb ken. Îno va ki sond ven bi Heq Teala, bi Allah ki bê to nesîhet kenmî ve fikrê xo ra bê to vanmî. Maqsadê to çik o? Yezîd bin Mesud va ki, ey lazanê Temîm, ewelen bizanê ki Muaviye merdo. Sond ven bi Heq Teala ki o zaf rezîl ve bîqîmet bî. Ve kesê ebi merdene de üzülmüş nêbeno. Ve wextê ki merd, çeberanê gunah şikîya ve temelhayê, esilhayê zulum lerza. Muaviye seba lazê xo, xîlafetê lazê xo Yezîd, ez însano bîat guret, bîat waşt. Nu nêbeno. Sond ven bi Heq Teala ki xebetîya ama îşî do bî, karê de bî zaf, zeyîf bî ve lerza. Ebe hîlekerha, hîlekero meşweret kerdinî. Ama rezîl bî. Nika hem lazê de ki Yezîd o, gunahkar o, bozguncî yo, req simeno, bê cayê de, bê cayê Muaviye niştiro. Vano ki ez îdia keno ki ez xelîfeyê eno. Ez rizayê milet nigureto, rizayê musulmanû nigureto, vano ez xelîfeyê şima nanê, emirê şima yanî. Nîya însana ra vano. O sabir de çin o, bilgî xo hem, îlmê xo hem çin o. Çito însana ra îdare keno, hakimîyetê dîno ra ceno? Qet'en vanane ki bi Heq Teala sond venane ki seba muhafaza kerdene dîn, dînê Îslam, be Yezîd ceng kerden, herb kerden, ebe muşrîko cîhad kerden daha rind o, rindter o. Lazê çena peyxamber Îmam Huseyîn o zaf pîl o, zaf asîl o, zaf rind fikir keno. Fazîletê de wasf nêbeno, îlmê de bînîhayet o. O bi hîlafet layîqter o. Çunkî Îslam de zaf karay rind kerdo. Sin serê xo hem pîl o ve bi eqrebayê mordemê Resulullah o. Bi qijkeko şefqatlî yo, ebi girso rindî keno. O zaf îmam ve onderê reîsî rind o. Ebe dê Heq Teala be şima delîl sunmuş kerdo. Ve ebe dê be şima rayê saadet ra muskno. No halde muqabilê nûrê Heq de çiman xo ra mekerê vîn. Ve rayê hîdayet ra bizanî ki bi çalayê batil megnî warê. Sahr bîn Qays cengê Cemel de bi îtîbarê şima leke da piro. Ema şikînê şima ewro bi lazê peyxamber, bi Hezretî Huseyîn yardim bikirê ve o leke ra pak bikirê. Sondan bi Heq ke kam ke bi dê yardim mekero, lazanê dê, ewladanê dê zelîl beno ve aqrebayê xo ra ez dest dano. Ez seba herb, seba ceng bîyena hazir, zirxê xo ra pay kerdanî. Bizanê ki kam ki mekşiro, axir de mireno ve fîrar hem însan ra nêxelesneno. Heq şima ra af bikero. Bi qesî men rind cewab bidirê. Lazanê Henzele cewab dawa va ki, ey Eba Xalid, bi Yezîd bîn Mesûd vanê, ma zê tîrê ki kemanê yayê to de estmî, zê tîr mî. Kamjî hedef ra ma ra birusnî, ma somî dam piro bi hedef. Ma eskeranê pîyade ve suwareyê toy mî. Ma ra bi kamjî ceng birusnî, ma zafer cêmî ve fetîh kemî. Heq bo ki to serê kot mak bê to êmî. To ebe kamjî zorlix muqabele bikonî, ma kem lê to de mananmî. Son wen be Heq Teala, ebo qilicarê xo, şemşîrhayê xo bê to yardim kemî ve ebe bedenhayê xo to ra hifz kemî, muhafaza kemî. Nika tu çi wazena bikî, lerz bikî. Dima dîno lazanê Saad qesî kerd ve cewab da. Îno kî va ki, ey Ebe Xalid, ebo tu muxalefet kerden, bê emrê to, ez emrê to vejînen, lê ma de zaf çî xirab o. Emma Sahr bin Qays bê ma va ki ceng mekerî, herb mekerî. Ve ma fikir kemî ki en çî rind nîyo. Yanî ceng mekîmî. Ve ta nika ma ceng nikerdimî, herb nikerdimî, seba dê îzzetê xo hifz kerdimî. Madem nîyaro, tenê muhlet bê ma bidê, ma fikir bikimî. Peydana bê to vamî se bikimî. Dima dîno lazanê Temîm qesî kerd ve cewab da. Îno kî va, ey Eba Xalid, ma ez qabiley to yîmî ve bê to sond wendimî. Eger to hêrs bî, ma hêrs bemî. To bê sefer serê ma kî bê to êmî. Emr, emrê tu yo. Tu emr bikî ma îcabet kemî, îtaat kemî. Tu çi vata ma qebul kemî. Yezîd bin Mesud bê lazanê Saad qat kerd ve va ki, ey lazanê Saad, ey qabileyê Saad, lazanê qabileyê Saad. Sond wen be Heq Teala ki eger bê Huseyn yardim mekerê, Heq Teala ortê şima de fitne ve gon riznen ra bers nikeno. Yanî ortê şima de fitne beno, ortê şima de gon rizneno ve daîmen şima ebi jumîn herb kenî, ceng kenî. Peydana Yezîd bin Mesud bê Îmam Hüseyin ju mektub nivişt, yazmış kerd. Ve va ki, Bismillahirrahmanirrahim. Wa mektubî şima ra wendanî. Şima vatî ki bê men îtaat bikirî, ki bê saadet biresî. Heq Teala ni hard de, ni dinya de kesî ki karê xeyr bikiro, însana ra bê saadet dawet bikiro, ju pîya esto. Ve şima huccetî ve delîlê Heq Tealayî ve emanetê Heqî şima. Îmam Hüseyin ra vano mektubê xo de. Şima darê paka Ehmedî, Hazretî Muhammed, darê Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gileyê dî ve kok ve binî dar Hazretî Muhammed o, Peyxamberê Xatem o sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şima gilê dayê darê de, nu darê. Rahat, rahat bibirê ve ebe dilê ferah bê ma bêrê. Çunkî ma ez lazanê Temîm ra biray yardim kerdan şima hazir kerdanê. Îno zaf wazenê ki bê to yardim bikirê. Çito ki dewayayê tesan wextî ki aw vînenê, remenê ki aw bismirê, zaf şewqlî, zaf wazenê. Nîno ki no qabileyê ma heme zaf wazenê ki şima biyarê, bêrê îta. Îmam Husên wextî ki no mektub ra wend, zaf şad bî. ve bi dê dua kerd. Va ki Allah, Heq Teala qiyamet de, tersê qiyamet de to ra hifz bikiro, to ra aziz bikiro ve o roz ki însano ez tesanî mirenî, to ra ax zaf bidiro. Nu mektub ra Yezîd bin Mesud rusna bi Îmam Huseyn. Ve saba şîyenê bi terefê Hazretî Huseyn ve bi yardim kerdenê de hazırlanmış bî. Ema ez Basra hereket nêkerdibî ki xeberê şehîd bîyenê Hazretî Huseyn ra guret. Zaf berba ve zaf xemgîn bî. Viştewrîyê Îbnî Zîyad Munzir bin Carud mektubê Huseyn ra dî. Ve o fikir kerd ki, zen kerd ki no ju kompleyê Îbnî Zîyad o. Ve ni sebeb ra mektub ra ve hem o kesî ki mektub ra ardo, dirmena guret ve bi Ubeydullah berd. Bi Îbnî Zîyad teslîm kerd. Ubeydullah Îbnî Zîyad hem qe nîvindet ve no elçîyê sefîrê Hazretî Huseyn ra dar de fişt ra, fiştî dar, kişt. Ve bade kişten bi însano miletê Basra ju qesey kerd. Bi îno va ki kam ki muxalefet bikiro, kam ki ser xo berz kiro bi ma, dîno ra ceza dan ve îno ra tehdît kerd. Ubeydullah o sew Basra de mend ve wextî ki bî sodir, birayê xo Osman bin Zîyad ra ebcayê xo caverda ve ebi çapikî bi şehrê Kufe hereket kerd. Wextî ki nîzdîyê Kufe amê, ez merkebê xo amê ver ve bekle kerd ki san bêro. Ve san de rew şî şehrê Kufe. Hewa tarîk bî ve miletê Kufe zan kerdêne ki no ki amo Îmam Huseyn o. Ve bi nêzdî de şî. Wextî ki şî, dî ki no Îmam Huseyn nîyo, no Ubeydullah o. Wextî ki dî, kulê dağılmış bî şî çê xo. Îbnî Zîyad şî qonaxê emîrî, qonaxê valîlîk. Şî uza koto ra, uza sodir kerd. Ve sodir rew ez no îdare vejîya ve bi însano ju qesey kerd. Qeseyê xo de va ki bi însano, bê Yezîd muxalefet mekerî. Wextî ki şima bê Yezîd îtaat bikirê, bê şima mukafat dan, rindî ken. Muslim hem bê Hanî îltîca keno, sığınmış beno. Muslim bin Aqil xeberê ameyenî Îbnî Zîyad xeber cêno ve fikir keno ki o xeber xo esto ki ez amanî Kufe. Ve mumkin o ki mi ra manî bişiro, engel min bişiro. Seba nê ez çê Muxtar vejino ve bê çê Hanî bin Urve sono. Hanî hem Muslim ra bê çê xo cêno. Dima nuruz şîyanê Hezret Elî Îmam Huseyn bê çê Hanî sonê ênê. Îbnî Zîyad hem seba tespît kerdenê cayê Hezretî Muslim casuso mesul keno. Ve nu casuso cayê Muslim ra vanê. Vanê ki çê Hanî de uza saklamış bîyo. Wextê ki Ubeydullah nu xeber ra cêno, bê Muhammed îbnî Eşas, Esma bin Xarice ve Amr bin Haccac îno ra veng dano. Vano ki îno bêro lê mi. Îno vano ki Hanî çira bê mulaqatê ma nêno, ma ra zîyaret nêkeno, ma ra nîvneno. Îno ki vanê ki ma nizanbî. Ama vanê ki bîyo newes, coka nêno. Îbnî Zîyad vano ki ez hesnanenî ki vanê bîyo rind, ez neweşî. Ve çê xo do nîşan ro. Eger ez bizanî ki newes o, son zîyaret ken. Şima serê bedî vazirê ki heqê ma ra zayî mekiro ve bê mi zîyaret bikiro. Ez niwazen ki zêdê ju reîsê qebîle, qebîleyê Ereb, mi ra dûr bimano ve heqê de heba bero. Dura niwazen. Nu hîrê pîya wexto ki bî sand, bî şew, bê çê Hanî şî. Bê Hanî va ki nîno çira bê zîyaretê valî nêsona? O durumê to ra pers kerd. Ve va ki eger bizantinî ki o newes o, şînî zîyaret kerdinê ey ra. Hanî va ki ez newes bîyanî, coka nîyamanî. Înok cewaben va ki Îbnî Zîyad xeber gureti ki to bîya rind ve çê xo de nîşeno ra. Nîşeno ra. Ve to seba zîyaretê de nîşîya, seba nê miradîyo. O sahibê quwet o, qudret o. Ve bî îtînayê to, zê to ju reîsê qabîle tahammul nîkeno. Kincê xo ra pay ke şîmî, ê ra bivînimî. Hanî kincê xo ra pay kerd ve nişt ro bê merkebê xo ve hereket kerd. Bê terefê valîlik şî ve nêzdîk uza resî. Ve hîs kerdêne ki bê serê de çî yeno. Bê Hîsan bin Esma bin Xariceya va ki, ey laza birayê mi. Heq bo ki ez no Îbn Zîyad ra tersen. Tu çi fikir kena? O ki va, Heq bo ki apo, ez seba to nêtersen ve tu nîya fikir mekî. Ama Îhsan nêzantinî ki Ubeydullah seba çi Hanî ra waştbî, dawet kerdbî? Hanî ebi pîyayê lêde de kulî pîya bi lê Îbnî Zîyad amî. Ubeydullah bin Zîyad wextî ki Hanî ra dî, va ki xaîn ebe nînganê xo amo ve lêde de Şureyhî Gazî bî, bi dîqat kerd ve bi Hanî îşaret kerd ve şîîrê Amir bin Madî Kerberî Zubeydî'nin şîîrî dî ra xand, wend. Ve maqsadê xo ra rûşen kerd. Ve va ki, ez wazen ki Hanî wes bimano. Ema o çê xo de seba aleyhê mi de plan hazir keno. Hanî va ki tu se vana? Maqsadê çik o? Îbnî Zîyad va ki qesî meki, hesbî. Emîrê mumînan ve musulmanan, aleyhê musulmanan tu çê xo de se kena? To Muslim bin Aqil ra bê çê xo gureta, çê xo gureta. Ve seba dê ve eskerayî de esker top kena, sîlah top kena ve bê çê cîranê xo de ê ra kena vîn, saklamiş kena. Tu, ez îna ra xeber mi esto. Hanî va ki ez nu kara ra nêkerdanî. Îbnî Zîyad tu nu kara ra kerda va. Hanî înkar kerd. Îbnî Zîyad va ki koleyê men Makil ra veng dirê berê, bêro. Makil ame ki koleyê Îbnî Zîyad bo, bî, seba Muslim ve hevalanê Muslim zaf bilgi guret bî. Bê lê Îbnî Zîyad de vindet. Wextî ki Hanî ê ra dît, Makil ra fehm kerd ki no casus o. Ve va ki, ey emîr, mi ez Muslim ra dawet nêkerdanî. O ebi xo amê çê mi ve îltîca kerd, sığınmış bî. Ve ez ik red nêkerdanî. Ve meyman kerdenê ve muhafaza kerdenê de vazîfeyê min o. Madem ki xeber to bîyo, îzin bide ez ebi di qesî ken û çê mi ra vejiro. Îbnî Zîyad va ki, Heq bo ki wext ki to Muslim ra nîyarê îta, nişkîna ez lê mi serî. Hanî va ki ez Muslim ra nîyan îta. Meymanê xo ra biyarê îta tu bikişirê, seba nê biyarê ez teslîm nêken. Îbnî Zîyad va ki qet'en to ê ra bîya îta. Hanî son ven be Heq Teala ki ê ra nîyane îta. No esna de Muslim bin Amirê Bahîlî nîya va. Va ki ey emîr, îzin bide ez ebe Hanî qesî bikirê, îkna bikirê yanî. Îzin guret ve Hanî ra guret ve jû koseyê saray de tenya qesî kerdê. Ve Îbnî Zîyad hem qesê dîno ra hesnenê ve dîyênê dîno ra. Muslim bin Amir Bahîlî va ki Hanî, seba eşqê Heq yanî nika ra mekê, to sebebo merdanê xo mebê ve bê ser qabîleyê xo bela mecî. Heq bo ki ez to ra, ez merdan xilas ken. Muslim lazê apanê nîno yê. Ez nî sebeb o ra nêkişenî. Bêdê hem zerar hem nêdanî. Ê ra teslim bikî. No ayib nîyo. Çunkî to bê valî teslim kerda. No kî ayib nîyo. Hanî va ki ez no rezîlix ra nêken. O ki bê men îltîca kerdo, sixinmiş bîyo, misafir meno, meyman meno, lazê peyxamber o, lazê elçî peyxamber o, sefîrê peyxamber o. Bê duşman teslim nêken. Eger bikirê no rezîlix o. Destê min, destê mi muhkem ê. Ve zaf, pîyayê mi hem zaf ê, hevalê mi hem zaf ê. Kes hem mi ra yardim mekero, tenya hem bimarî miren, ama ê ra teslim nêken. Muslim bin Amr israr kerd. Hanî va ki, sond wen be Heq Teala Allah ki Hanî ra, Muslim ra teslim nêken. Îbnî Ziyad wextî ki no ra hesna, va ki ê ra bê lê mi biyarî. Hanî ra ardê bê lê Îbnî Ziyad. Îbnî Ziyad anca qesî kerd. Va ki sond wen be Heq Teala. Eger Muslim ne, Muslim ra nîyar, nîyayta, serê to ra ez bedenê to ken ci ra. Hanî va ki, eger no kar ra bikê, etrafê to ra guretê. Kulê şemşîr ve qilic esto etrafê to ro, çê to de. Îbnî Ziyad va ki, to ebo qilinco şemşîro mi ra tersnena. Hanî fikir kerd ki hevalanê de, qabîleyê de etrafê valîlix dir o. Ubeydullah bin Ziyad va ki ê ra biyarê îta nîzdî min. Hanî ame uza, Ubeydullah bin Ziyad destê de de darik bî, ebi darik da piro bi çanê, çareyê Hanî, bi pinikê Hanî, bi rûyê Hanî. Hên da piro ki suretê Hanî bî kon, pinikê Hanî şikîya, suretê çareyê Hanî bî kon. Hanî no esna de waştî ki ez o nobetçî bî, destê de ra şemşîr ve qilinc ra biciro. Ama nîşkîya. Nîşka ki no kar ra bikiro. Îbnî Ziyad va ki ê ra pê bizirê. Hanî ra gurete ve ju oda de heps kerdê. Ve çend ta pîya hem birayê nobetçî uza vindê. Wext ki no sehne ra Esma bin Xarice yan Hîsan bin Esma dî, ez cayê xo berz bî, e va ki, ey emîr, tu va ke bi ma Hanî ra biyarê îta, ma ki ardme. Tu pinikê de sikita, rûyê de, çareyê de, kulî suretê de gon kerda, mecruh kerda. Tu şikîna ê ra bikişî? Îbnî Ziyad hêrs bî. Va ki to ki lê ma de memanena. O mêrik ra da piro, da piro, în da piro ki zaf da piro bî de. O ki mecbur bî qesî mekiro. Ê ra destê de ra girêda, va be ju odayê bîn heps kerdê. Nu merik hem wextî ki nîno ra dî, va ki ma ez Heq Teala amêmê ve bi Heq Teala somî. Ve bi aqlê de, bi xatirê de ame ki vernîya amedenê bi valîlix hanî çî vatbî, çî hîs kerdbî, îno ra bi aqlê xo ard. Ve va ki ey hanî nika ez ben kişten, mi ra kişenî. Amr bin Haccac merdeyê çena Hanî, çena Amr bin Haccac Rüveyha, merdeyê de Hanî bî. Nu Amr bin Haccac wextî ki hesna bî merdeyê çena de Hanî qetil bîyo, ê ra kiştî. Qabîleyê Mazhec ra top kerd ve etrafê valîlix guret ve qere kerd ve va ki ez Amr bin Haccac anî. No ki qabîleyê Mazhec ê, pîlanê no qabîle yo ve suwarî yê. Ma Ebu Sultan qarşî nîyamîmî ve ez cemîyetê musulmanan hem ayrılmış nîbîmî. Serverê ma, pîlê ma Hanî ra kiştî, Hanî merdo, nu doğru ya nîyo? Îbn Ziyad nu xeber ra guret, bi Şureyhê Xazî va ki so Hanî ra bivînê ve va, bi qabîleyê de va ki, vaze ki Hanî wes û war o, nîmerdo, nîkiştmî. Şureyh şî Hanî ra dî ve o qabîle ra va ki Hanî wes o. Kesî o ra nêkişto. Qabîleyê Mazhec hem bi qeseyê Şureyhê Xazî îktîfa kerd ve kulî dağılmış bî şî. Muslim bin Aqil hem qiyam keno. Muslim hesneno ki Hanî ra kiştî. Çend ta pîyay ki bi Muslim bîat kerdibî, o ra qabil kerdibî, îno ra hem guret bi seba ceng bi Ubeydullah hazir bî. Ubeydullah bin Ziyad nu xeber ra guret ve şî saray, şî valîlix, uza çebero ra muhkem qapat kerd çeber da ve ortê Ubeydullah ve Muslim ceng başlamış bî. Tenê eskerê Îbn Ubeydullah şî serê valîlix ve bi Muslim ve dostayê Muslim, hevalanê Muslim, eskerê Muslim va ki, tehdît kerd bi îno, bi dîno va ki askerhayê Şam ênê. Vaştinî ki îno ra bitersnê. Ve bî sand ve tarîk bî, bî tar. Hevalanê Muslim bi jumîn vatinê ki ma çira adirê fitne ra zaf bikimî? Ma çira în kemî? Rind o kî ma şimî çê xo, Muslim ve Îbn Ziyad se keno bikiro. Heq Teala ortê dînû ra bivîniro. Kulî dağılmış bî. Feqat 10 pîya lê Muslim de mendbî. Muslim seba wendenê, namaz kerdenê sand şî mescid. Wextê kî namazê sand ra wend kerd, no 10 pîya hem fîrar kerd ve şî, dağılmış bî. Ve Muslim bî tenya, tek bî. Kesî lê dê de nimend. Kes nimend ve cayê kî çinî bî hem îltîca bikiro, sığınmış biro. Muslim ez mescid vejîya ve soqaqayê Kufe de hîn fetelînî. Ju uza ju cenik dî ki namê dê, namê da Tawa bî. Cenik ra va ki, ez tesananî, tenê aw bêdê mi. Ve cenik aw ard ve aw simit Muslim. Muslim va ki ez bê to sığınmış ben, çê mi çin o. Cenik hem qabul kerd ve şî çê dê. Ju lazê nu cenik bî, waxt ki nu hadîse ra dî, ameyenê Muslim bê çê dê, bi şî lê Ubeydullah valîlix ve xeber da va ki Muslim çê ma der o. Muxbirîn kerd. Ubeydullah bin Ziyad Muhammed bin Eşras ra veng da ve ju cemîyetê asker hem bê de da, va ki no asker bizê ve so Muslim ra pê bizê ve bîya îta. No askero nîzdî no çê Tawa amê, Muslim vengê no vengê ostero hesna ve çapik zirxo xo ra pay kerd, silaho xo ra guret ve nişt bê osterê xo. Ve bê dîno hemle kerd ve çend ta pîya îno ra kişt. Muhammed bin Eşras va ki, ey Muslim, to ra eman dan, meters yanî. Teslim bibi yanî. Muslim va ki, emanî hîlekaran ve gunahkaran eman nîyo. Ve ebo herbê xo, cengê xo dewam kerd. Ve şîîrê Hamran bin Malik ra, Malik Hasamî ra wend. Va ki ez sond wetanî ki merden çixa zor bo, çixa tuj bo, simen, ama ebe merdanî miren. Mi ra hîle bikirê ve xurur bidirê ve bira peydana mi ra esir bikirê, ni ra hes niken. Axê serd ve şîrin ra ebe axê tuj qarış niken, qarıştırmış niken, ni ra hes niken. Yanî meydanê herb de, ceng de cesaret musknen. Ez merdanî ken ve bê duşmen teslim niben. Her kes dinya de ju roz zorluk vîneno. Ama ez ebe qilicê xo, şemşîrê xo bê şima dan piro ve ez hîç ziyan ve zarar hem nêtersen. Pîyayanê askeranê Îbnî Zîyad va ke ey Muslim, Muhammed bin Eşas bê to jûr nêkeno ve to ra hîle nêkeno. Muslim bê qeseyê nîno îtîna nêkerd ve bi cengê xo dewam kerd. Ama derbeyê qilic ve mizraq guretbî. Zaf taqetê xo şî ve dişmano zafînî hucum kerdinî. Jû namerd ez poştê Muslim ebi mizraq xo bê Muslim derbe da ve ê ra bê ezoster xo, ezoster xo gina wara. Muslim ra esir guret ve bê lê ebi Îbnî Zîyad berdê. Wextî ki Muslim amê lê Îbnî Zîyad bê dê selam nida. Jû nobetçî va ki bê emîr, bê Ubeydullah selam bide. Muslim va ki heyf bero to ro. O emir mi nîyo. Îbnî Zîyad va ki zîyanê xo çin o. Selam bikirî ya mekirî, to ra kişemî. Muslim va ki mi ra kiştenê to, kiştenê to mi ra zaf muhîm nîyo. Çunkî xirabter ez to kesan, fezîletter ez man kesan ra kiştî. Ve to zaf ebi qelleşî însanan ra kişena ve bi şeklî fecî bi însano îşkence dana. Ve wextî ki galib bena, zafer cena, bê dîno zaf muameleyê xirabîn kena. Zaf xabîs a to, zaf pîs a. Îbnî Zîyad va ki ey gunahkar, ey asî, to ebi îmamê xo serbest kerda, îsyan kerda ve cemîyetê muslumanan ra perakende kerda ve fitneyî ve îsyan veta. Muslim va ki ey lazê Zîyad, to jûrî kena. Cemîyetê musulmanan ra Muaviye ve lazê dê Yezîd perakende kerdo, dağıtmış kerdo. Fitne ra hem to ve pîyê to Ubeydullah Zîyad bin Ubeyd vetî. Ve ez Heq Teala wazen ki mi ra şehîd bikiro. Ve nu kar ra hem jû xabîs, xabîster ez kesî bi destê dê encam dano. Îbnî Zîyad va ki ey Muslim, to waşta ki jû maqam bi dest bizirî ve seba nê hereket kerda. Ama Heq Teala nu ra niwaşt ve nu maqam ra bê ehlê dê ca verda. Muslim va ki ey lazê Mercane, kam layiqter o nu maqam ra, maqam ra? Îbnî Zîyad va ki Yezîd bin Muaviye. Muslim va, hemd be Heq Teala ra ki ma, ortê ma ve şima de Heq Teala hukum bikiro. Ma razî mî. Îbnî Zîyad va ki to fikir kena, xîlafet de hîsseyê to hem esto? Muslim va ki ez emîn anî. Sond wen be Heq. Îbnî Zîyad va ki seba çi ama îta to? Çira duzenî, întîzamî nu şehir ra xirab kerda ve îxtîlaf veta? Muslim va ki ez seba îsyan ve îxtîlaf nîyamane bi în şehir, nu şehir. Nu kara ra şima kerdî. Şima xirabî kerdî. Rindîya ra mehf kerdî. Rizayê millet niguretî, musulman niguretî ve reîsî dîno bî, îdîayê nu kerdî. Ve karayî kerdî ki Heq Teala razî nîyo. Ortê millet de, misilmana de zê sultanayê Îran ve Rum hereket kerdî. Zê padîşahê dîno hereket kerdî. Ez millet ra, însano ra be rindî dawet ken ve xirabî ra men ken. Însanho ra be emirhayê Quran ve qanunayê Peyxamberê Îslam dawet ken ve îtaatê dîno ra wazen. Seba nê amen îta ve no lîyaqet mi de esto. Îbnî Zîyad va ke Muslim, Îbnî Zîyad bê Muslim, bê Hezret Îmam Elî, bê Îmam Hasan ve bê Îmam Huseyn xeber da. Qesayê xirabîn vat. Muslim va ki, no xeberey ki tu ma ra kena, tu ve pîyanê to layîqter o. Ey dişmenê Heq! Her çi ki wazena bikî. Muslim ve Hanî bin Hanî şehîd benî. Îbnî Zîyad emr kerd ke Muslim ra bikişirî. Seba nê Bekir bin Hamran ra mesul kerd. Muslim ta şîyenê serê valîlîq zikrê Heq kerdinî ve hin pîyatî şînî. Ez Heq Teala af waştinî ve bê Resûlê Heq Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alîh ve ehlî beytî de salawat rusnenî. Wextî ki şî serê valîlîq qonax, serê de ra ez bedenê de kenê ci ra. No qatilê celladê Muslim vanê ki ebi ters, ebi heyretî sono cêr ve sono Îbnî Zîyad. Îbnî Zîyad va ki, vano ki se bî, çira hên bîya? Qatil va ki, ey emîr, wextî ki ez Muslim ra kiştanî, ju pîyayê suretê xo sîyah, şîya ve zaf xirabîn ju pîyay ra dîndanî ki pencikanê xo werdinî, zaf tersanî. Ta hala nika ez qe nêtersayabî. Îbn Zîyad va ki, tu Muslim ra kişta, belkî coka tersena. Nika Hanî ra kişenî. Seba kiştenê Hanî ê ra anê bi lê Îbn Zîyad. Hanî peyderpey vatinî ki, şima kot rê ey qabîleyê Mazhec? Şima kot rê ey aqrabayê mi, qabîleyê mi? Nîne ra tekrar kerdinî. Cellad va ki, serê xo ra derg ke, vilê xo ra boncê. Hanî va ki, bi Heq Teala sond wen ki zaf, canê xo ra zaf comerdî nêdan. Ve kiştenê xo ra bê şima yardim nêken. Ju koleyê Îbn Zîyad bi, namê de Reşîd bi, ebo şemşîrê xo, qilicê xo ju darbe da Hanî ve ê ra qetl kerd. Seba Muslim ve Hanî ju mersîye wendo Abdullah bin Zübeyr el-Esedî. Yan ferazda vazaxa vanî Süleyman Hanefî şîîr wendo. Seba matemê dîno. Nîya vato. Eger nizana ki bazarê Kufe de merden çik o, bê Hanî ve Muslim bin Aqil qat kî. O cesur, camerd, rûyê no merdê cesur, ebi şemşîr darbe guret. Camerdê diger hem wextî ki merd kiştî îno, ez serê saray eştê bi cêr. Xebîs Îbnî Zîyad nîno ra pecê pêguret ve o sodir însano, mewzuyê însano bî. Dîyana vînenê ki naaş, no naaş rengê dê ra değiş kerdo ve gonê dê ra bêrayo rizno. Hên comerdo ki o cênikanê ki heya kenê, îffetlî, zaf îffetlî yo ve daha heya keno. Ve du terefê qilinc ki duj o, ez dîno duşter o. Esma bin Xarice ki Hanî ra bê lê Îbnî Zîyad berd bê, şikîno ebe rehetî cinso osterê xo ve rehat bifetilîyo. Qebîleyê Mazhec ez dê gonî, întiqamê gonî Hanî ra cêno. Qebîleyê Murad etrafê Hanî de fetelînî ve ez cumîn Hanî ra pers kenî. Ey qebîleyê Murad, eger întiqamê birayê xo Hanî ra mecêrê, ebe perey senik o kar ra keno zê fahîşe ho, zê dîno bibirê daha rind o. Îbnî Zîyad kiştenê Muslim bin Aqil ve Hanî ra ebe mektub bê Yezîd xeber da. Ve zaf nîşî ki cewabê mektub amê. Yezîd mektubê xo de ez hîzmetayê Ubeydullah teşekkur kerd ve nîya va: Ez hestani ki Huseyîn be terefê Kufe hereket kerdo. Hereket keno. Nu sebeb de çuto lazim o hen hereket bikî ve nika ra tedbîrê xo ra bizî. O kesanî ki zen kena, fikir kena, muxalefet kenî, îno ra pebzî ve bê zindan berzî. Înşallah seferê bîn înşallah hereketê Îmam Huseyîn bi terefê Kufe ve hadîseyê diger ra qesî keme bi îznê Heq. Ve axiru dawana enil hamdulillahî rabbil alemin.